Buenos días. Son las 9:49 de la mañana, hora española. Tengo sueño. Vale, os comento un poco. Ya lo he comentado por Instagram, pero lo voy a comentar también por aquí. El otro día, ayer, hice 2 vídeos. Raro en mí trabajar. Pero he tenido un problema con el audio. Ahora estoy comprobando que no, que ahora mismo funciona bien. Y no se me escuchaba. Eran 2 unboxings. Y bueno, digamos que uno lo voy a dejar ya para cuando pase un tiempo y hacer la review directamente. Y el otro lo voy a volver a hacer ahora, voy a comentar lo mismo y poco más. Vale, ¿de qué vamos a hacer? Más que unboxing, vamos a hablar sobre esto de aquí. El estuche de KBD Fans. Vale, también comentar otra cosa. Se me ha roto la cámara de ahí. Es decir, si yo por ejemplo hago así, tenéis que haber visto que ha cambiado esto. Esta cámara de aquí, bueno, no lo veis, esa de ahí no funciona. Entonces, con esta de aquí nos apañamos. Vale, ¿qué es esto? Esto es un estuche de teclados. No va a ser un estuche de especias de cocina, yo que sé. En este canal no hacemos de esas cosas. Entonces, ¿qué tenemos por aquí? Aquí tengo un teclado. Tengo un teclado guardado. Es lo que hay. Como podéis ver, por dentro es así. Ahora me tengo que acordar de todo lo que dije. Pero sí que es cierto que me interesaba hacer este vídeo. Vale, como he dicho, es un estuche de KBD Fans. Es para formatos 60% y sus pequeñas variantes. Por ejemplo, no cabría un 65%. Como podéis ver, yo voy a meter ahora este teclado. Pero de hecho voy a realizar el mismo test que hice ayer, que va a ser coger mi teclado de 200 euros y tirarlo al suelo. No, funcionó, pero no sé si quiero volver a hacerlo. Como podéis ver, se me ve bien, ¿no? El tema de la luz. Es que me da mucha pereza tener el foco ahí en toda la puta cara. Como podéis ver, para los lados está bastante ajustadete. A ver si lo puedo enseñar bien. Está bastante ajustadete. Está bien. Si lo pongo más o menos igualado, no me caben los meñiques. O sea, está bastante bien, he de decir. Luego, tenemos una cremallera de plástico. Eso es un pero. Es una cremallera de plástico. La verdad es que me hubiera gustado que fuera de aluminio, también tengo que decirlo. Pero la verdad es que, sinceramente, no me parece malo. Por el precio, sinceramente, y viniendo de KBD Fans, que por cierto, si alguien de KBD Fans me está viendo, por favor, mensaje directo, un comentario, lo que sea, podemos hablar de hacer negocios, si queréis. Me gusta mucho vuestra mierda. Literal, que todo esto es vuestro. Todo esto es vuestro. En fin, volvemos a esto. Lo que tenemos es la parte acolchada, que es esta, que no es material acolchado, sino es una especie de cartón plástico o algún tipo de material que parece hueco, pero no estoy seguro si está hueco, la verdad. Y luego está esto que es... No me guío con la puta cámara. Esto que es blandito, más o menos. Y luego está la parte rígida, que es la de aquí. Esto es completamente rígido. Entonces, la verdad es que eso me da una sensación de seguridad bastante grande. He de decir que esto me gusta mucho. Ya digo, tiré el teclado de 200 euros aquí al suelo, de una altura más o menos así, y ningún problema. Ahora tiraré este, que ya me da miedo. Y la verdad es que a los lados, el fit está bastante tight, que se dice en inglés. Estoy mirando el tiempo del vídeo, que tampoco me quiero enrollar mucho, que tengo cosas que hacer. Tengo que adelantar el siguiente vídeo. Entenderéis por qué. Un pero que le veo, aparte de la cremallera de aluminio, estoy intentando que se vea esto, pero es que no se ve, pues porque... Vamos a ver. Ah, sí. Vale. Es este hecho de aquí. Bueno, se puede hacer también así. Aquí me cabe la mano. Y esto, la verdad, es que no me gusta demasiado. Así que, a ver, la idea es... Vamos a volver a poner esto bien.
más o menos. Me cago en la puta, no voy a editar el vídeo. Así se queda. Debería poner algo aquí. O cambiar. No, esto no lo voy a cambiar. No lo voy a cambiar. Eso se queda así. Me molaría que en vez de un vinilo fuera un teclado, la verdad. O aquí poner algo. Poner algo relacionado con un teclado, la verdad. Molaría. Cambio de tema. Supuestamente, esto está hecho para que tú puedas meter el cable que te lleves con el teclado aquí. A no ser que sea inalámbrico. Esto no es inalámbrico, entonces no puedo. Tendría que meter un cable. Y yo me esperaba que esto estuviera más pegado aquí. Que por ejemplo tuviera un fit que... Si por ejemplo yo lo he hecho, tiro todo este para el lado, me caben los dedos aquí. Pues lo mismo aquí. Me esperaba lo mismo aquí y esto no está 100% a mi gusto, he de decir. Son los dos únicos peros que le encuentro yo a esta funda. Ya que por el precio que me ofrece KB de Fans, que nos guste o no, no es lujo, pero ya estamos tirando a cosas que dices, esto es serious business. Pues la verdad es que me esperaba un pelín más. Son detallitos, realmente son detallitos, porque aquí no hay ningún problema. Aquí puedo meter un coiled cable perfectamente, no hay ningún problema. De hecho, y la cremallera de plástico hace su función al fin y al cabo, no se me va a caer. Lo que pasa es que, es lo que digo, tiene más sentido para mí que esto esté más pegadito aquí a lo que es el borde del teclado para poder meter el cable por encima, más que nada para separar las cosas, porque igual si teclado es inalámbrico no metes un cable, igual metes otra cosa. Y lo de la cremallera de plástico, pues que si es una bolsa de transporte, no es lo mismo que se te caiga con una cremallera de plástico que se puede partir bastante fácil, lo digo por experiencia, que una cremallera de aluminio que probablemente si se te parte no sea por en sí la cremallera, sino sea en sí por la costura o cualquier otra cosa. Pero de todas formas, se siente robusta, se siente... Más que nada, a ver, robusta. Puedo apretar así y meto las teclas hasta el fondo. Pero lo que digo es, se siente rígida y la verdad es que a mí me inspira seguridad. Tengo que decirlo, me inspira seguridad. Ya lo digo, vamos a hacer la prueba, vamos a hacer una altura así. Y ayer tenía miedo de que se hubiera partido algo, pero hoy no. Teclado en perfectas condiciones. Un poquito de... Tengo que chequearle este. Tengo que chequearlo. En fin, como conclusiones. ¿Lo recomendaría? A ver, volvemos a lo mismo de siempre. Quien está en este mundo, la verdad es que, por ejemplo, yo por mucho que trabaje con un ordenador portátil que sea mío 100%, déjame que conecte el cable del teclado. Ahí está el sonidito. Por mucho que trabaje en lo que estoy estudiando, que son informática en redes, yo trabajé con mi ordenador personal y todo el rollo. Yo, la verdad es que prefiero tener un teclado. Más que nada porque los teclados de los ordenadores portátiles son una pedazo de puta mierda. Ya no porque no sean mecánicos, sino porque te destrozan los dedos a nivel... Más para adelante te van a destrozar los dedos. Es un hecho científico, es lo que hay. Pero recomendaría esto a alguien, a ver, ya no solo con teclados mecánicos, porque esto es especial de teclados mecánicos, pero por ejemplo las fundas para los Logitech, no sé qué modelos son, pero los Logitech esos que son absurdamente finitos, que se parecen a los Apple, yo creo que merece la pena. Y más en los días que corren, el tema de si me tengo que llevar un teclado al trabajo porque el teclado que hay ahí, yo que sé, el turno anterior lo ha tocado una persona, yo lo haría, yo me lo compraría, ya no sea esto, ya sea cualquier tipo de estuche para un teclado. Eso sí que es verdad que lo diría cuando ya te has comprado un teclado que dices, cojones, esto no lo quiero meter en la mochila así a la ala, toma por culo, ¿sabes? A ver, por ejemplo, yo tengo de estas fundas, son la típica, dejadme que la coja.
La típica de AliExpress. Que tengo aquí la caja de los teclados. Luego la típica de AliExpress. Sí que es cierto que cuando tienes un teclado pues, y que no te quieres ir con muchas cosas en la mano, pues esto sirve cuando lo metes en la mochila. Más o menos va seguro. Sí. Coño, que me atraganto. Pero en caso de tener... no sé cuánto costará el Logitech ese, pero no será especialmente barato. Pero cuando tienes un teclado de eso, si te lo quieres llevar al trabajo, yo la verdad es que prefiero esto. La verdad es que prefiero esto, sobre todo ya cuando estamos... Sobre todo ya cuando estamos en niveles como este. En niveles en los que los teclados ya te han costado un dinero... Y dices, no quiero llevarlo en la mochila porque si la mochila se me cae, por mucho que lleve una fundita, la fundita no me hace un choto. Pues la verdad es que lo recomiendo. Lo recomiendo mucho. Cabe de fans, ahora ya fuera coñas con la publicidad, pero... Si me estáis viendo, de verdad, me gusta vuestra mierda. Puedo... Vosotros me decís una cuota mensual que yo pago yo pago. Yo os compro cosas. Vale, pero me patrocináis el vídeo. Que me gusta mucho el Cabe de fan, cojones. Me gustan mucho las cosas que tienen. En fin, fuera coñas. Cualquier cosa, realmente, cabe de fans. Cabe de fans. Excepto yo, por ejemplo, el futuro vídeo que voy a hacer, que no he cogido cabe de fans porque he preferido coger en concreto la marca. Pero sinceramente, los estuches de cabe de fans, la verdad es que overall, muy bien. Muy bien, la verdad, muy seguros. Al menos a mí me inspiran mucha seguridad. Y la verdad es que estoy muy contento con esta compra, porque me voy a poder llevar el teclado que más me gusta, que es evidentemente este. Es mi teclado main, es el que utilizo todo el puto día. Este es el que me estaba llevando a clase antes. Que tienen mis switches favoritas, pero... Las Holy Panda, pero es que... Es demasiado bueno. Pues eso, al final me he enrollado casi como en el vídeo anterior. Pros, todos los que tú quieras y más. Pros los de siempre. Tema COVID, pues la verdad es que igual merece la pena invertir en un teclado y en un estuche para llevártelo. Dependiendo del perfil de persona, evidentemente. La seguridad, la verdad es que a mí me inspira muchísima. Es rígido el este. Sinceramente, está durito. Está durito. Y contras. Lo del cable, sí, porque al fin y al cabo me genera movimiento así. Eso es un contra, tengo que decirlo. Y luego la cremallera, más que nada, pues por opinión mía. Ya no es algo científico, por así decirlo, no es algo empírico. No es la palabra correcta, empírico, pero es algo que... Falta chicha, falta chichilla. Pero no pasa nada. Recomendación, muy buena. Si me acuerdo, dejo el enlace abajo. Si no me acuerdo, pues en AliExpress mismamente o en la propia página de Cabe de Fans está ahí. Muy recomendada, en diferentes formatos. Este en concreto para teclado 60%. Yo utilizo 64 keys, pero bueno, vale igualmente. También lo tienen para 65% y para TKL, si no recuerdo mal. Y pues con eso y un bizcocho he vuelto a grabar el vídeo y a ver cuándo nos volvemos a ver. ¡Hala! Un saludo.